Aji toh moi morom kuri kena thaka khan bura buri laga life dikhai dibo. Ekdin moi bosti te bura buri khan nai koi kena tai osor te memory karne noksa lobole jaise. Aro tai para moi ke koise, tai laga noksa nolobi. Kile koi kena moi hudise, tai laga story koise. 1987 88 majote moi laga noksa loise. Apni suku para nadikhi, etu karne poisa pabole bonai dibo. Aro moi ke 50 rupees mangise. Form fill up karne mangise, aji tak eko pa nai. Moi nishina buri khan laga naam dhuri kena poisa khai kena naberabi, koi kena moi ke koise. Hoi, tai para koi etu bi thik ase. Old age laga poisa toh government para nadia bi nohoi. Di ase, banai dia manu khan para hi khai di. Noksen area laga under te eko napai kena thaka khan bura buri laga chehera dikhi pai ase. Tai khan karne government para dia poisa kute harai ase. Public opor te leadership ulai kena bura khan laga poisa khai thake. Sorom bi nai. Bosti bitor te etu khan check kuribole student leadership khan bi nai na ki? Na ami khan para khai thake. Bura buri ama khan osor te kiman din thakibo na etu khan laga poisa khai thake. Ama khan pap pabo. Ekdin bura khan karne form ahi kena ase, khobor hunia piche te jai kena hudise. Etia tu moi 70 years par kurise, moi karne bi form ekta fill up kuri dibi, tai para hudise. Apni laga documents anibi, fill up kuri dibo. Etu piche te documents anise, apni karne form nai. 60 years napunchi kena thakile bi nijor laga khandan sai fill up kuri thake. Nijor laga bhai bhoni kokai bhai nathaka khan toh suku pani ulai kena rakhi ase. Etu khan karne saise koile OBC te toh naam likhi na thakibo. Etu ki hisab para likhi na thakibo koile, khandan khan para bi najani kena bura khan osor te jai kena 10 taka, 20 taka di kena tate khushi kuribole dibo. Etu piche te Aadhaar mangibo. Apni laga date of birth correction kuri dibo. Apni kiman sal ase hudibo. Oh, moi 90 years punchise. Etu sal 75 years punchibo. Tate dhamali kuri kena handshake kuri kena jai jabo. Ketia bosti bitor te culture laga kam ulabo, etu time te bura buri khan bisari kena jai thake. Isor laga naam para history kobi koina hudi thake. Kam ula time te Isor koa toh sorom ase na nai? Ki society hoile bi Sunday din te hi meeting kuri thake. Christian manu hoile dusra din te meeting kuribole napare na ki? Hodai Sunday meeting kuribo, manu laga naam khai thake. Christian manu koina bhabana kuri, nijor laga bisna te uthibole napari kena thaka khan ke pratana kuri kena berabi na. Manu laga osor te bhoi nukurile bi, Isor laga osor te toh bhoi kuri kena thakibi na. Moi aji bura buri khan ke eko dibole napare, hoile bi nijor laga bacha khan ke kobole napara laga awaz aji uthai di ase. Dunia sob jaga te bura buri logo morom kuri thakibi. Laga jina kon kon para sai ase, Isor para ashirbad dibi. Next te bi etu nishina video banai thakibo.